Овозможено од Good Nature, имуночај за дневна подршка на вашиот имунолошки систем. Kad je Šaban Šaulić dobio unuku i mi smo u jednom hotelu, restoranu, a muzika glasna, već su se oni pojačali, tu kao nešto pričamo tu za stolom, ali slabo svakog razumeš, već je žurka počela i to sve. I kako meni ko prilazi, kaže, a sedi Aca Lukas pored mene, ja ustajem i pozdravljam se, gde si, šta si, on. Kaže mi Lukas, je li su nese Majke ti, jel ti Majke ti znaš ovo sve ko ti je prišao ovo sad? Kad znam je, kako ne znam je. Kaže, Majke, ja 60% ljudi ne znam koliko su. A tad je još bio sa Sonjom u braku. Kaže, pre neki dan je prišao neki čovjek, kaže mi kako deca, kako Sonja, dobro, kaže, kad ćeš gore? De gore, majku, ti me ne...